Kali lang, kali lang, papa ning kena. Kanghon Kapadu video albumটো আজি উন্মোচন কৰিছে, কেনেকুৱা লাগিছে অভিনেত্ৰী হিচাপে? বহুত ভাল লাগিছে মোৰ। হয়। মই মোৰ টিমটো লৈ মই বহুত মানে সন্তুষ্ট, because like আমি বহুত কমফৰ্টেবল হয়, আগৰ পৰাই আমি কৰিছোঁ কিছুমান ভিডিঅ' বহুতকেইটাৰ লগত। চ' মই ফাৰ্ষ্ট টাইম মই ছাৰৰ লগত কৰিছোঁ, চ' বহুত কমফৰ্টেবল ফিল কৰিছোঁ আৰু আজি বহুত ভাল লাগিছে অনুষ্ঠানটো। তাৰপিছত প্ৰথমবাৰৰ বাবে কাৰ্বি video album shooting কৰিছা নেকি? ন, প্ৰথমবাৰ নহয়, মই আগত বমু কৰিছিলোঁ, চাগে গম পাব যদি চাই। বমু কৰিছোঁ, তাৰপিছতে বহুতকেইটা কৰিছোঁ। তাৰপিছত এইটো মোৰ 10th হ'ব চাগে। Okay, okay. অভিজ্ঞতাটো কি ক'ব? ভিজনছনৰ লগত কাম কৰি কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে মোৰ কাম কৰি। Kanghon Kapadu pu labangso video album nangli rideng pen nangpu pontanglo, lasi nangli ahin pen kopisi pupo? Aphrangsi ke neli chorolo, alangliphan ta, Vision Teron masangpu aphan ta neli chorolo. Laso album, lason thotsi ilitum ansose semar dun nangpo, bondar dun nangpo. Ilitum ta bang akhei atum ason thot, ilitum ta isi mesen mesen pen video album semar dun nangpo. Ilitum ta papi dun hup nangne lahoi lang abang ke. Ilitum ta do cultural ilitum ta chihonpi. Lasi nahok amu tame in each and every field ilitum dodun nang. Alangli ta sisike pen ba isi alangli ta chilhung ta methang si chepondalo, methang cheponda pen methang ta producer lo. Lasi ansose ilitum methang arleng video album ag ilitum chelang ni, chinghon ni, ansose chetodun ni, la-an henlo, neli ahin pen ke. Best of luck. Pini nangli kecheparjan pon laso video album kangpu pon along nangli ko-an ning aronglo lapen ladak kopine prekjak ason ketheklongji doma, nangli pilo puji? Jasemet pet pini labangso Kanghon Kapadu pu video album nelitum KH Production ahin pen patirpi ponsi pini rat ahongjai along an van ponlong apot ning arongpiklo. Lapen labangso video album pen ajok kadokave kelang arat atum isi ning arong chipi ponpo pusi ning arong parpiklo. Nelitum KH Production ahin pen sitame ansose kachesik tulangje ilitum Karbi hamphang along lun kepachan lapen lam kepachan lapen anparta me pu arjan kecheparjan ahin sitame kevangjilang arni abang project project lapusonsi keklem ponji aphan kachesik do, lasi kadokave rat atum sitame hirjume nangpidunlo pulo tangte, laso along pensi ansose nelitum abang ning cherong pon angthek lapen keklem kedam pon keme angthek nangtum chelong pon. Lunjir nangli methang si ketok, lapen nangli methang ta lun, lapen cheparjan ta cheparjan. La-anchot ta kali nangli political organization along sitame inut active abangphu. Lasi kosonsi apor kapacheton unlo mate kopisi pupo nangli? Lapu cheparjan lapen ke lun kabonda ahin anat, lapen lun kelun pon ahin anat abang ke lake isi part of life. Labang ke isi apor lapu nale jasemet pet kechipi nangji lapu kali. Lasi ahut adak pen ke neli politics ning kehang pu pen le neli politics along neli ke-involve dun lapu kali. Sitame isi non abang ke ilitum khei aphan isi akesung apor nangle rok pinang apotsi ahut adak pen lapuson khei kachesong long punon. Lapen anparta me ilitum mane political party jongsi khei aphan interest do pulo tangte halabangso along sitame neli lapu party alam pupipin pen neli kachedondun mate karjapdunji aphan ba neli si angtong chibidunji aphan sitame neli ning akehang do. Kevangjilang apor ahut puthot akimi lamarjan kethek thulongji aphan kopine kachesik doma? Oh, lake kaiketa nelitum production atum ahin pen abang ke lake nelitum isi asai pinaklo apotsi nelitum kaiketa kamatha ponso ke dolo, ening arlo hedi. Lapuson project kopine alam kimi lapen ke lun kimi, arjan kimi pine kepaklang ponji aphan abang ke nelitum ahin pen ke kaiketa kachesik lapen ening matha pon abang ke nelitum chesik nai si kaiketa do. Kalang. Non het jong nangli kedamtang isi album ke-release pen nang an kachethang Karbi Anglong along chethang thuplo. Kopisi pupo? Ko-an ning aronglo? Neli ning arongpiklo, neli kedamtang ilitum kachinghon akorte Mandesh Rongphar, alangli helo, lunsepo, lapen ke kapachethak dun abang lunsepi Rubina Kropi, alanglitum si lun ponlo Korpi Tepo pu alunjir. Lasi lapuan short period angbong, lapuan views angkam-i pu abang ke neli matha damde. Non nearly alam abang ke 5 lakhs ledappo labangso video album abang, lapen ako penang an trending lo bangso alun. Tong thaksi ako ning cherong thulo non la pini ka-release pon a-video album sitame kadokave rat atum isi a-response abang mesenji pusi ning chethe pon.